Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel of course ho namuntlha hi ta hi hi xa makhombo mani and then makumu vhele vhele hi ta hi kha hi vulavula hi Nomonde Roger ku endleka yini Master T ya so a zwi hi tora swo hlupha vhele vhele ka siku of course ra ti 26 ta April no vona hi post le ka page ra xa makhombo la nga fa kombisa ku 290 rand xikipa 160 cab a ku delivered at your nearest Pep store in 2 days. Leswi of course a nga fika kombisa swo loko swi fika hi pfula kona naswona ku hoyu ya ku na swiambalo leswi a swi xavisaka tanihileswi mi swi vona kwalano i hi kombiseni swikipa tanihileswi mi swi vona kwalano. A tlhela a hi kombisa na ti-cap as you can see kwalano. So as Master T ni nga vula tano ku swi kahle swinene, swi kahle swinene loko a kha a tirhisa his influence, a kha a pfula a business as an artist. I mhaka kahle swinene, so let's support him. Yeah, let's support him. The number phone, it's i swa ku ri ku ti tsala laha henhla. Let me try to see something. I ri ku ti tsala le henhla loko hopefully ta update the number phones. Let me see. Ho ti kona i tsale ndzeni ka ti-comments, is fine. So lava lava ku order vhele vhele, 073 011 4326, 073 011 4326. So hi leswi swi kahle loko a pfula hi business just to make extra profit, so hi fully support it. Hayi, hi nkarhi hinkwawo hi ta report swilo swa negative. Loko swa ku ri swa na swa right, hi ta report. As you already know, last time loko hi report hi ti-business, a ku ri business ra Mr Post. So a ni ve ni charge-wini, ni no ndla free of charge hi ku tsakela ka mina. So hi leswo, let's support him. Oh, swi kahle swimbalo swa yena, yellow vhele vhele i xa makhombo, that's it. Xa makhombo i yellow, i dume hi limba ra yellow, so yellow, it's his color. Yeah, hopefully ta kha expand ngopfungopfu na ti-color ta ti-cap, ku nga vi ya yellow ntsena na mhaka leyi. Hi leswo, hi leswo, hi leswo. So 290 leyi kombiseni ku yi vheta yi khavhara na ku deliver endzeni ka 290 liya, so it's not really expensive. Swi fambisa sweswo, ma vona mhaka leyi. And then of course khe hi vuya ka Nomonde Roger. Hayi, khale nge se vulavula hi yena, i khale man, like i khale a nga ha ri milomeni ya vanhu these days. But ya ka siku of course ku na mahungu ya kahle swinene. Because ni fike ni scrolla ka siku ra namuntlha vhele vhele 26 April on her account, fika ni kuma ku boom, as you can see kwalano, laha nga fika tsala ku "My brand new baby, God is for us all." Leswi of course a nga fika kombisa swona kwalano, and then a hi postela that image, as you can see kwalano a ri ka dealership ya Citroen yi mixa na Jeep. Okay, so wa swona kwalano ku very East Val Citroen ya hi laha nga hi xava kona. So movha ya kona of course i Citroen C3. So hi ta kha hi vula tani ku congratulations to her. Oh, mhaka kahle swinene, mhaka kahle swinene. Timovha ta xava ka Gaza, ta kha ta xavaxaviwa, swi kahle swinene. After some serious search, ni fike ni kuma ku no man, that car was not actually bought at East Valley. Wu xawe eMidrand, ku na dealership ri Grand Central Motors Jeep Midrand, laha of course yi nga fika yi xava kona movha liya. Ma mhaka leyi, because a fika swi ni hlamarisana ku wa ni nga yi vona East Valley, so yi xave ka this area here. Hi ta va swi verify vhele vhele ka Master T, vhele vhele yi xave here. So swi vula ku ve ku va na some changes, because loko yi ta google yi te 9 months ago. So ma yi vona ramp liya hi lila leyi hi nga yi vona laha a yimele kona, hi leyi la that ramp. And then hi kota ku va hi verify vhele vhele hi va hi kha hi languta our images. Ya, so loko hi jika hi kha hi zooma kwalano ka image ya Nomonde Roger vhele vhele, a swi na ku na garage fa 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 le ya tikomba vhele vhele ya Shell na kwalano vhele vhele. Sweswi ma swi vona ku ni yi zoomini, ha kota ku yi vona ku yi kona mpela. And then loko tlhe hi zooma yana kwala, ku tikomba ku na bodo nyana yin'wana nyana ma mhaka leyi. So loko hi kha hi cheka na hi ka Google Map, ha swona ku yi tsariwe ku Midrand Regional Office is exactly the same board, ha swona ku it's the same board. And then yeah, after yona ku tlhela ku na another billboard xi yima ku nyana xikarhi ka street, and then a tlhelo ka xona ku tlhela ku va ku ri na solar liya yo sapota tikhamera ta le robotweni. Ya, so hi yona leyo sapota tikhamera ta le robotweni and stuff like that. So as you can see kwalano, so it's clear ku hi yona this area. So swi loko hi Google u kangeza ata and ku vuye ku va na ti-changes at this area, ma vona mhaka leyiwa. So hi sweswo hi yona ndhawu kho la nga xava ka yona leyi. Ya, so hi nga vula tani ku congratulations to her for buying the car, Citroen, tani swi vona kwalano i movha leyi tivekaka. Oh, maybe ngo tlhela yi kombakomba nyana ku yi languteka xinjhani in overall. So the car very very looks like this loko hi cheka in overall. So swa tikomba ku yi na vo compact SUV sort of leyi le ka platform ya vo T-Cross sort of wa ri mhaka leyi. So leswi yi langutisaka xiswona leswi, ya, as you can see, swo tikomba ku yi hala ka vo compact hala SUV sort of or crossover sort of and stuff like that. So leswi yi langutisaka xiswona leswi. So ho ngo loko ku tona ku it's a good car, it's good. Ya, hi leswi yi nga xiswona leswi. Ya, yi le ka size ya kahle tanihi sweswi mi swi vonaka kwalano. Then yi tlhela yi ta na xikirini xa modern, as you can see. So endzeni ku kahle tanihi mi swi vonaka, it's good. Ya chavisa chavisa la ndzeni la, even ti-vents, as you can see, ma tona ku ti na ku chavisa chavisa nyana. So ti ndliwe kahle. It's good, it's a good car. Wow, hi le xikirini, xikirini xa kona hi lexi xi modern ha swona kwala na foni yi connectini swa ku ya connecta wirelessly and stuff like that. So it's good. Hi leswo guys, hi leswo. Loko ku ri amukeza subscribe, a ni ta kombela mi click up subscribe. Oh, but swi clear guys ku hi side ra Nomonde a ku nga ri mali ya music, i khale a nga ha ri ka music, a nga ri ka mali kona. So it's clear ku swi fambisana na yena, maybe ntirho wa yena, I don't know, but a swi fambisana na music, hi leswo. Mi nga ti dlayi, mi ti dyena hi xidloko, n'wana mhani. Ahee, ma yi kuma. Mara thayi ra vusiku lebyi hi loko se swi endlise ku yini? Mara thayi ra vusiku byebyi? Hi ta ku yini, i valungu. Oh. Loko va hi byela ku hi fanele hi endla so, ho fa hi swi endla. Eyi, ya va byela ku na vusiku hi nga ha bohi thayi, mo famba se mi tlimbiwa hi mathayi vusiku byebyi. Sweswi mi nga swi rindza, va teka swo va mi tlimbita. Ya, hey. A swona eyi, vana vanhu va byela valungu ku na vusiku hi nga ha bohi mathayi. Eyi, va komba swigevenga xi khoma ya thayi. Hayi, hi swoho. Va ku masipala. Endle a va ku a i committed suicide, kasi a mi ri ntirhweni. Tlimbuta.